Kisāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipathapāliyaṃ Saravagge āgataṃ Tīlhasuttantaṃ desayittāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sampannasīlā bhikkhave viharatha sampannapātimokkhā, pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharatha ācāragocarasampannā, anumattesu vijayesu bhayadassāvino samādāya sikkhatha sikkhāpadesu. Sampannasīlānaṃ vo bhikkhave viharataṃ sampannapātimokkhānaṃ pātimokkhasaṃvarasaṃvuttānaṃ viharataṃ ācāragocarasampannānaṃ anumattesu vijayesu bhayadassāvīnaṃ samādāya sikkhataṃ sikkhāpadesu. Kimattha uttariṃkaraṇīyaṃ? Sarato cepi bhikkhave bhikkhuno abhijjhābyāpādo vigato hoti, thīnamiddhaṃ uddheccakukkuccaṃ vicikicchā pahīnā hoti, āraddhaṃ hoti vīriyaṃ asaṃlīnaṃ, upaṭṭhitā sati asaṃmuṭṭhā, passaddho kāyo asaraddho, samāhitaṃ cittaṃ ekaggaṃ. Sarampi bhikkhave bhikkhu evaṃbhūto ātāpī vuṭṭhāpī satataṃ samitaṃ āraddhavīriyo pahītattoti vuccati. Ṭhitassa cepi bhikkhave bhikkhuno abhijjhābyāpādo vigato hoti, thīnamiddhaṃ uddheccakukkuccaṃ vicikicchā pahīnā hoti, āraddhaṃ hoti vīriyaṃ asaṃlīnaṃ, upaṭṭhitā sati asaṃmuṭṭhā, passaddho kāyo asaraddho, samāhitaṃ cittaṃ ekaggaṃ. Ṭhitopi bhikkhave bhikkhu evaṃbhūto ātāpī vuṭṭhāpī satataṃ samitaṃ āraddhavīriyo pahītattoti vuccati. Nisinnassa cepi bhikkhave bhikkhuno abhijjhābyāpādo vigato hoti, thīnamiddhaṃ uddheccakukkuccaṃ vicikicchā pahīnā hoti, āraddhaṃ hoti vīriyaṃ asaṃlīnaṃ, upaṭṭhitā sati asaṃmuṭṭhā, passaddho kāyo asaraddho, samāhitaṃ cittaṃ ekaggaṃ. Nisinnopi bhikkhave bhikkhu evaṃbhūto ātāpī vuṭṭhāpī satataṃ samitaṃ āraddhavīriyo pahītattoti vuccati. Sayānassa cepi bhikkhave bhikkhuno jāgarassa abhijjhābyāpādo vigato hoti, thīnamiddhaṃ uddheccakukkuccaṃ vicikicchā pahīnā hoti, āraddhaṃ hoti vīriyaṃ asaṃlīnaṃ, upaṭṭhitā sati asammūḷhā, passato kāyo asarattho, samāhitaṃ cittaṃ ekaggaṃ. Sayānopi bhikkhave bhikkhu sāgaro evaṃbhūto ātāpī uṭṭhāpī satataṃ sāmitaṃ āraddhavīriyo pahītattoti vuccatīti. Yadaṃ care, yadaṃ tiṭṭhe, yadaṃ isse, yadaṃ saye, yadaṃ asmiṃ saye bhikkhu, yadahamenaṃ pasāraye. Uddhaṃ tiriyaṃ apasinaṃ, yāvatā sāgato gatī. Samavikkhittā ca dhammānaṃ, khandhānaṃ udayabbayaṃ, ceto samaṭṭhasāmīciṃ, sikkhamānaṃ sadā sataṃ, satataṃ pahītattoti, āhu bhikkhuṃ tathāviddanti. Dutiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Sāravagge āgataṃ Padānasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāri imāni bhikkhave sammappadānāni. Katamāni cattāri? Idha bhikkhave bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya viññubhāvāya vepullāya bhāvanāya paripūriyā chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Imāni kho bhikkhave cattāri sammappadānānīti. Sammappadānā māradeyyā bhikkhutā, te asitā jātimaraṇabhayassa pāragū, te tusitā jitvā māraṃ savāhinaṃ, te anejā sabbaṃ namucibalaṃ upādivuttā, te sukhitāti. Tatiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Sāravagge āgataṃ Saṃvarasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattārimāni bhikkhave padhānāni. Katamāni cattāri? Saṃvarapadhānaṃ, pahānapadhānaṃ, bhāvanāpadhānaṃ, anurakkhaṇapadhānaṃ. Katamañca bhikkhave saṃvarapadhānaṃ? Idha bhikkhave bhikkhu cakkhunā rūpaṃ ṭhetvā na nimittagāhī hoti, nānubyañjanagāhī, yatvādikaraṇamenaṃ cakkhundriyaṃ asaṃvutaṃ viharantaṃ abhijjhādomanassapāpakā akusalā dhammā anāsaveyuṃ. Tassa saṃvarāya paṭipajjati, rakkhati cakkhundriyaṃ, cakkhundriye saṃvaraṃ āpajjati, sotena saddaṃ sutvā, ghānena gandhaṃ gāhetvā, jivhāya rasaṃ sāyetvā, kāyena phoṭṭhabbaṃ bhuñjetvā, manasā dhammaṃ viññāya na nimittagāhī hoti, nānubyañjanagāhī, yatvādikaraṇamenaṃ manindriyaṃ asaṃvutaṃ viharantaṃ abhijjhādomanassapāpakā akusalā dhammā anāsaveyuṃ. Tassa saṃvarāya paṭipajjati, rakkhati manindriyaṃ, manindriye saṃvaraṃ āpajjati. Idaṃ vuccati bhikkhave saṃvarapadhānaṃ. Katamañca bhikkhave pahānapadhānaṃ? Idha bhikkhave bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādhivāseti pajahati, vinodeti, byantikaroti, anābhavaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nādhivāseti pajahati, vinodeti, byantikaroti, anābhavaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādhivāseti pajahati, vinodeti, byantikaroti, anābhavaṃ gameti. Uppannuppannē pāpakē akusalē dhamme nādhivāseti pajahati, vinodeti, byantikaroti, anābhavaṃ gameti. Idaṃ vuccati bhikkhave pahānapadhānaṃ. Katamañca bhikkhave bhāvanāpadhānaṃ? Idha bhikkhave bhikkhu satisambojjhaṅgaṃ bhāvēti, vivekanissitaṃ, virāganissitaṃ, nirodhanissitaṃ, bojjhaṅgapaṇṇāmiṃ. Dhammavicayasambojjhaṅgaṃ bhāvēti, vīriyasambojjhaṅgaṃ bhāvēti, pītisambojjhaṅgaṃ bhāvēti, passaddhisambojjhaṅgaṃ bhāvēti, samādhisambojjhaṅgaṃ bhāvēti, upekkhāsambojjhaṅgaṃ bhāvēti, vivekanissitaṃ, virāganissitaṃ, nirodhanissitaṃ, bojjhaṅgapaṇṇāmiṃ. Idaṃ vuccati bhikkhave bhāvanāpadhānaṃ. Katame ca bhikkhave anurakkhaṇapadhānaṃ? Idha bhikkhave bhikkhu uppannaṃ baddhakaṃ samādhinimittaṃ anurakkhati aṭṭhikāsaññaṃ puḷavakāsaññaṃ vinīlakāsaññaṃ vicchedakāsaññaṃ uddumātakāsaññaṃ. Idaṃ vuccati bhikkhave anurakkhaṇapadhānaṃ. Idāni kho bhikkhave cattāri padhānānīti. Saṃvaro ca pahāne ca bhāvanā anurakkhaṇā ete padhānā cattāro desitā desabandhunā. Ye hi bhikkhu idhātāpi khayaṃ dukkhassa pāpuṇeti catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Ahaṃ vandāmi bhante. Iccāhaṃ Aṅguttaranikāye Catuppādipāṭapāliyaṃ sattavagge āgataṃ paññattisuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catasso imā bhikkhave aggapaññattiyo. Katamā catasso? Etadaggaṃ bhikkhave attabhāvinaṃ yadidaṃ rāhu asurento. Etadaggaṃ bhikkhave kāmabhogīnaṃ yadidaṃ rājā mandhatā. Etadaggaṃ bhikkhave ādhipateyānaṃ yadidaṃ māro pāpimā. Sadevake bhikkhave loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya tathāgato aggamaggāyati arahaṃ sammāsambuddho. Imā kho bhikkhave catasso aggapaññattiyoti. Rāhuggaṃ attabhāvinaṃ mandhatā kāmabhogīnaṃ māro ādhipateyānaṃ iddhiyā yasasā jalaṃ uddhaṃ tiriyaṃ apāsīnaṃ yāvatā sāgato gatī. Sadevakassa lokassa buddho aggo pavassatīti pañcamaṃ. Idāni pana sokhomasuttaṃ desayissāmi bhante. Cattārimāni bhikkhave sokhomāni. Katamāni cattāri? Idha bhikkhave bhikkhu rūpasokhomena samannāgato hoti paramena. Tena ca rūpasokhomena aññaṃ rūpasokhomaṃ uttarittaraṃ vā paṇītattaraṃ vā na samanupassati. Tena ca rūpasokhomena aññaṃ rūpasokhomaṃ uttarittaraṃ vā paṇītattaraṃ vā na pattheti. Vedanāsokhomena samannāgato hoti paramena. Tena ca vedanā dokkhummena iññaṃ vedanā dokkhummaṃ uttaritaraṃ vā panidattaraṃ vā na samanupassati. Tena ca vedanā dokkhummena iññaṃ vedanā dokkhummaṃ uttaritaraṃ vā panidattaraṃ vā na pattheti. Saññā dokkhummena samannāgato hoti paramena. Tena ca saññā dokkhummena iññaṃ saññā dokkhummaṃ uttaritaraṃ vā panidattaraṃ vā na samanupassati. Tena ca saññā dokkhummena iññaṃ saññā dokkhummaṃ uttaritaraṃ vā panidattaraṃ vā na pattheti. Saṅkhārā dokkhummena samannāgato hoti paramena. Tena ca saṅkhārā dokkhummena iññaṃ saṅkhārā dokkhummaṃ uttaritaraṃ vā panidattaraṃ vā na samanupassati. Tena ca saṅkhārā dokkhummena iññaṃ saṅkhārā dokkhummaṃ uttaritaraṃ vā panidattaraṃ vā na pattheti. Imāni kho bhikkhave cattāri dokkhumānīti. Rūpadokkhumataṃ ñatvā vedanāyañca sambhavaṃ saññāyato samuḍṭheti. Aṭṭhaṃ gacchati yathā ca saṅkhāre parato ñatvā dukkhato no ca atthato. Tave sammatthāto bhikkhu santo santipaṭe rato dhāreti antimaṃ dehaṃ jitvā māraṃ savāhinaṃti. Saṭṭhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Ahaṃ vandāmi bhante. Iccāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Saravagge āgataṃ Paṭhamāgatisuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattārimāni bhikkhave āgatigaṇanāni. Katamāni cattāri? Chandagataṃ gacchati, dosagataṃ gacchati, mohagataṃ gacchati, bhayagataṃ gacchati. Imāni kho bhikkhave cattāri āgatigaṇanānīti. Chanda dosa bhaya moha yo dhammaṃ ativattati, nihiyati tassa yaso kālapakkheva candimāti. Sattamaṃ. Idāni pana dutiya āgatisuttaṃ Tissa-yittāmi bhante. Cattārimāni bhikkhave nāgātigamanāni. Katamāni cattāri? Na chandagatiṃ gacchati, na dosagatiṃ gacchati, na mohagatiṃ gacchati, na bhayagatiṃ gacchati. Imāni kho bhikkhave cattāri nāgātigamanānīti. Chanda dosa bhaya moha yo dhammaṃ nātivuttati, āpuratthi tassa yaso dukkhappakkheva chandimāti. Aṭṭhamaṃ. Idāni pana tatiyāgatisuttaṃ tissa-yittāmi bhante. Cattārimāni bhikkhave āgatigamanāni. Katamāni cattāri? Chandagatiṃ gacchati, dosagatiṃ gacchati, mohagatiṃ gacchati, bhayagatiṃ gacchati. Imāni kho bhikkhave cattāri āgatigamanāni. Cattārimāni bhikkhave nāgātigamanāni. Katamāni cattāri? Na chandagatiṃ gacchati, na dosagatiṃ gacchati, na mohagatiṃ gacchati, na bhayagatiṃ gacchati. Imāni kho bhikkhave cattāri nāgātigamanānīti. Chanda dosa bhaya moha yo dhammaṃ ativuttati, nihiyati tassa yaso kālappakkheva chandimā. Chanda dosa bhaya moha yo dhammaṃ nātivuttati, āpuratthi tassa yaso dukkhappakkheva chandimāti. Navamaṃ. Idāni pana bhattuddetakasuttaṃ tissa-yittāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato bhattuddetako yathābhataṃ nikkhato evaṃ niraye. Katamehi catūhi? Chandagatiṃ gacchati, dosagatiṃ gacchati, mohagatiṃ gacchati, bhayagatiṃ gacchati. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato bhattuddetako yathābhataṃ nikkhato evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato bhattuddetako yathābhataṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Na chandagatiṃ gacchati, na dosagatiṃ gacchati, na mohagatiṃ gacchati, na bhayagatiṃ gacchati. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato bhattuddetako Yathābudhaṃ nikkhittā evaṃ dakkhitāti. Ye keci kāmesu appaññatā janā, adhammikā honti adhammagāravā. Canda dosa mohā ca bhayagāmino, parittā katattā ca paṇītā hosati. Evaṃ hi vuttaṃ samaṇena jānatha, tasmā hi te sappurisā passanti yaṃ. Dhamme ṭhitā ye na karonti pāpakaṃ, na canda na dosa na mohā na bhayā ca gāmino, parittāyamantā ca paṇītā hosati. Evaṃ hi vuttaṃ samaṇena jānathāti. Dasamaṃ. Sarāvako dutiyo. Dasottānaṃ. Saraṃ sīlaṃ padhānāni, saṃvaraṃ paññattipañcamaṃ, sokhomān tayo aggaṭi, patuddesena tedasāti. Sādhu, sādhu, sādhu.